Imminut toquttoqartarnera meeqqallu aallartoorfigitittarnerat pinaveersaarniarlugit aallaasinut inatsit sukaterneqartariaqarpoq. Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen taama isumaqarpoq. Konkret foreslår jeg, at der kommer nogle låse på. Aallaasip eqittagaani parnaarsaateqartuuppata isumannaatsuunissaat qulakkeerneqassammat tamanna tigussaasutut siunnersuutigaara. Naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu arfininngormat arsaammata kikkut ajugaanersut Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavarput. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni aallaasit pillugit inatsit qasungavallaartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Aallaasillu atorneqariaannanngorlugit saqqummitinneqartarneri ajornartorsiutaasoq politimesteri isumaqarpoq. Nunatsinni aallaasinik atuariaannaaneq pissutigalugu nunatsinni meeqqat aallartoorlutik ajutoortut ilaat ukiuni kingullerni nutaarsiassatigut sammineqartartuni uku ilamerngit takusinnaavagut. Aallaasilli atoriaannaaneri inersimasunut artorsaateqartunut aamma ulorianarsinnaasoq politimesteri nassuiaavoq. I Grønlands Politi, så oplever vi med jævne mellemrum. Aallaasit atorneqariaannanngorlugit saqqummitinneqartarnerisa ajornartorsiutaanera Kalaallit Nunaanni Politiinit nalaattarparput. Uani meeqqat aallaammik pissarsisinnaasarnerat eqqarsaatigaara, aamma nalaattarparput imminut toquttut, imminullu toqunnissamik sioorasaaruteqartut aallaammik atorneqariaannaasumik pissarsisinnaasarnermikkut imminut toqunnissamut periarfissaqat annertunerulertarnerat. Aallaasip eqittagaani parnaarsaateqartuuppata meeqqat aatsaat sukataarujussuaqqaarlutik aallaammik atuisinnaassagaluarput. Imminut toquttoqartarnera meeqqallu aallartoorfigitittarnerat pinaveersaarniarlugit aallaasinut inatsit Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitz Larsenip sukaterusuppaa. Ajutoortarnerit pinaveersaartinniarlugit aallaasit imaattunik, tassa aallaasip eqittagaani parnaarsaateqartalernissaat kissaatigineqarpoq. Konkret foreslår jeg, at der kommer nogle låse på. Aallaasip eqittagaani parnaarsaateqartuuppata isumannaatsuunissaat qulakkeerneqassammat tamanna tigussaasutut siunnersuutigaara. Nunatsinni piniartuunermik piorsarsimassuseqarnerput pissutigalugu angerlarsimaffimmi aallaaseqartut amerlapput. Tamannalu ataqqissavarput. Taamaammat imminut toqunnermik aallartoornermillu ajutoornernik pinaveersaartitsissutaasinnaasumik ataatsimoorluta ajornaatsumik akikitsumillu aaqqiissuteqarsinnaavugut. Nuummi pisiniarfiit ilaanni aallaasip eqittagaani parnaarsaatinik tunisassaateqarput. Nunatsinnili piumasaqaataanngilaq eqittakkami parnaarsaateqarnissaq. Piumasaqaateqartoqarneratigulli aallaasip atornissaa ajornakusoornerulaalissasoq tamannalu pingaartumik meeqqat sanngiinnerusullu imminut toqunnissamik aarlerinartumiittut eqqarsarluarnissaannut aallaammillu uninngatitsiinnarnissaannut immaqa eqqarsalersitsisinnaasoq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Taassuma inuunermini nalaasimasani pissutigalugu Folketingimi oqallisigineqarnissaa aalajangiusimallugu nassuiaavoq. Og det var først, da vores børn, de mistede nogle af deres venner til selvmord. Meeqqatta ikinngutiminnik imminut toquttunik annaasaqarnerini aatsaat eqqarsaatigilerpara, tamanna nammineq inuusuttuullunga aamma nalaanikuullugu. Ikinngutillu ilisaaneranut najuunneq nalinginnaasuunera eqqarsaatigilerpara. Unali tassa aallaasit eqittagaanni parnaarsaat qangali maani tunisaavoq. Nunatsinni sumi tamanit pisiniarfigineqartaraluarlutik pisiarineqangaarneq ajortut tuniniaasup nassuiaatigaa. Taanna atorneqarnera uanga takunikuunngilara. Immaqa amerlavallaanngitsut atortarpaat. Kikkut atortarpaat? Tassa kikkuusinnaappulluunniit. So, tassa immaqa namminneq eqqarsarlutik, akisussaaffeqarlutik arlaannik immaqa tassa maannartarput. Illuatungaanili aallaasaasiviit ima ittut akisunerujussuugaluarlutik tunisaajuartut Kaali Fencherip aamma oqaatigaa. Ima ittulli tassa aallaasip eqittagaani parnaarsaatit tamakkiisumik qulakkeerinninngilaq. Qulakkiivissunnginnamiuk aallaasip atorunnaarsinnera uuma. Qaqugukkulluunniit una silussinnaagami. Taava immaqa arlaannik paarnaarnerluussimagaanni sungaanni imaluunniit arlaannik imaattunnguamik imaalilaaraanni aallarsinnaavoq. Ila. Taamaakkaluartoq pinaveersaartitsinermut atorneqarluarsinnaasoq Kaali Fencher naggasiivoq. Sunaluunniit sillimaniarnermut tunngasoq suugaluartorluunniit ajunngivissoq atornissaa una aamma uanga isumani. Tassami annikilliserujussuarpaa aallaasip atornissaa. Aallaasip eqittagaanni parnaarsaat 300 koruunit ataallugit akeqarpoq. Ruslandip Kalaallit Nunaannik qaninnerusumik suleqateqalernissani annertuumik soqutigalugu takutinnikuuaa. Pisuussutinut aatsitassanut kiisalu kulturimut atatillugu Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Ruslandip qaninnerusumik suleqateqalernissaminut pilersaarutai politikkikkut nunanut allanut atatillugu nalunaarusiami oktoberip 28-anni Inatsisartut sulerisassaani tamanna atuarneqarsinnaasoq tusagassiorfik allappoq. Ruslandimiut aallartitaata qaffasissumik inissisimasup Vladimir Babinip Danmarkimi ambassadøriusup tamanna aviisimut ilumoorneqarpaa. Rusland Kalaallit Nunaannut qaninnerusumik attaveqarnissani annertuumik kissaatigaa. Issittumi pissutsigut assigiissuteqaqigatta suleqatigiinneq iluaqutigisinnaaqaarput. Ilisimasavut illuatungeriilluta ilinniutigisinnaagatsigit, Vladimir Babin Sermitsiamut oqarpoq. Pisuussutit iluarnerpaamik atorluarnissaat Ruslandip soqutigisaraa ingammik aalisarnermi politikkimut atatillugu ambassadøri oqarpoq. Coronamik misissortittarfik Nuummi illoqarfiup qeqqaniittoq matusussanngorpoq. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi pingasunngornermiit misissortittoqartalissasoq nunatsinni nakorsaaneqarfik tusagassiuutinut allappoq. Nuutsitsinermi sivikinnerusumik pitsaanerusumillu misissortinnissamut utaqqisoqartalernissaa oqartussanit ilimagineqarpoq. Misissuisarfiup nuunneratigut silami isseqisumi tunuleriiaattarnerup unitsinneqarnissaa siunertaavoq. Illoqarfiit pingaarnersaanni siornatigut tuniluuttoqalertillugu misissuivimmut tunuleriiaattoqalertarsimavoq. Pissutsit taamaattut pinaveersaartinniarlugit misissuivik Inussivimmut nuunneqassaaq, tappikani illorsuup iluani tunuleriiaattoqarsinnaavoq, anorimiit silarlummiillu oqquisoqarsinnaalluni, nunatsinni nakorsaaneqarfik paasissutissiivoq. Ilulissani eqqakkanik ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqarneranit sapaatip akunneri marluk sinnilaarlugit qaangiussimalerput. Angut toqutsisimasutut pasisaasoq novembarip sisamaata tungaanut tigummigallarneqarpoq. Suliarli matoqqasumik ingerlanneqarmat politiit kingullertigut annertugisassaanngitsumik oqaaseqartarput. Tamanna nassuiaatissaqarpoq. Ilulissani eqqakkanik ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqareersorlu politiit angut novembarip sisamaata tungaanut tigummigallagassanngortippaat, arnarlu 24 tiimit pingasut tigummigallareerlugu ipeqarlugu. Maannalu toqutsisoqarsimasutut suliarineqartumi politiit paasiniaanertik ingerlatileruttorpaat. Jamen lige nu, der har vi rigtig Maanna misissuileruttorpugut, uppernarsaatissat misissorneqarnerinit akissutisinikuuvugut, taakkualu aallaavigalugit suliaq ingerlateqqipparput. Aamma inuit arlaqartut killisioqqissavagut, tassami uppernarsaatit nutaat paasissutissallu nutaat nalunaarutigineqarnikuusut pillugit inuit oqaloqatigeqqissavagut, allanimmi apeqqutissaqarfigaagut. Indtil videre er den hårdeste, fordi det er den der, man Jan Lambertsenip oqaatigisani sapaatip akunnera kingullerli taakkua arlaleriarlugit utersimalerpai. Tamatumunnga peqqutaavoq suliap matoqqasumik suliarineqarnera. Det er simpelthen for at sikre nogle af de Paasissutissat eqqartuussinermi saqqummernissaat qulakkeerusupparput, taakkua misissuinermut ilaammata eqqartuussinermilu uppernarsaatissanngorsinnaammata avammut oqaatigisinnaanngilagut. Og det vil vi ikke have ud i befolkningen nu. Suliaq matoqqasuuinnassanersoq siusinnerpaamik novembarip sisamaani aalajangiiffigineqassaaq. Angutimmi pasineqartup tigummigallarneqarnera sivitsorneqassanersoq eqqartuussivimmit ulloq taanna aalajangerneqassaaq. Aamma suliaq suli matoqqasumik suliarineqassanersoq tassani aalajangerneqassalluni. Politiillu pinerluffiusimasorisimasaminni misissuisimapput. Aap, pinerluffiusimasorisarput misissuiffigaarput, kisianni suliaq matoqqasuummat sumiinnera oqaluttuarisinnaanngilara. Vi mener, vi har undersøgt det. Toqutsissutaasimasumimmi nassaarpisi? Det kan jeg ikke udtale. Pinerluttoqarsimaneranik paasiniaanerput aamma uppernarsaataasussat pissutigalugit oqaaseqarfigisinnaanngilara. Angullu pasisatut tigummigallarneqartoq politiinik ilisarisimaneqarnersoq aamma oqaatigerusunngilaat. Det er også en af de ting, vi ikke kan udtale os om. Aamma taanna pillugu oqaaseqarsinnaanngilanga. Innuttaasut suliamut tunngatillugu ilisimasaqartut ilisimasaqarsorisulluunniit politiinut saaffiginninnissaat Kalaallit Nunaanni Politiit suli kaammattuutigaat. Politiit 70 14 48-mut sianernikkut pissarsiarineqarsinnaapput. It is now my honor to introduce the Honorable Colin L. Powell. USA-mi nunanut allanut ministeriusimasoq Colin Powell coronaviruserluni toqusoq ilaqutaasa Facebookikkut ullumi nalunaarutigaat. Colin Powell Igalikumut 2004-mi tikeraarnikuuvoq. Taamanilu tikeraarnerani Igalikumi isumaqatigiissummik taaneqartartoq atsioqatigiissutigineqarluni. Powell George Buship USA-mi præsidentiunerani 2001-imiit 2005 tikillugu nunanut allanut ministeriuvoq. USA-llu sakkutuuini 1989-imiit 1993 tikillugu naalagaasimalluni. Nunanut allanut ministeriusimasoq 84-inik ukioqarluni toqusoq coronavirusimut tamakkiisumik akiuussuserneqarsimasoq ilaqutaasa ilanngullugu nalunaarutigaat. Issittoq pillugu oqaloqatiginnissamut attaveqatigiiffik Arctic Circle Assembly Islandimi illoqarfiup pingaarnersaani Reykjavikimi ippassaq sapaat tikillugu ataatsimiitsitsivoq. Ataatsimiinneq nunat 50-init amerlanerusut peqataaffigisaat nunatsinni Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamit ilaatigut peqataaffigineqarpoq. Aammali Kinamit peqataasoqarpoq. Kinallu peqataanera Arctic Circle Assemblymi siulittaasup aamma Islandimi præsidentiusimasup Ólafur Ragnar Grímssonip nuannaarutigaa. Taannami isumaqarpoq Kina Issittoq pillugu oqaloqatiginninnermi peqataasoq kinguneqarluartumillu suleqataasoq. So far, China has brought primarily science. Kina Issittumi ilisimatusarnikkut nunallu akornanni oqaloqateqarnikkut maannamut peqataasarsimavoq, Ruslandilli Kinallu akornanni suliniutit pingaarutillit kingornatigut takuagut, soorlu Ruslandimi Sibiriap tungaaniit Shanghai tikillugu gassip aqqutaa eqqaaginnarsinnaavarput. Taanna avannaani attaveqaasersuutinik suliaqarnermi nutaamut takussutissaavoq. Tamatuma saniatigut umiarsuit kangiatigoorlutik ingerlaartartut amerliartornerat takussutissaalluarpoq. Pingajuattullu nunarsuaq tamakkerlugu nappaa tuniluutilinngikkallarmat Kinamiit Asiami nunanut allanut aamma Europamiit Asiamiillu Issittumut timmisartuussinerit amerliartuinnarput. Ukiuunerani Kinami Beijingimi OL-ertoqarnissaanut inneq Grækenlandimi Athenimi ullaap tungaa ikinneqarmat akerliusut sisamat politiinit peersinneqarlutillu tigusarineqarput. Innermi ikinneqareersorlu avataaniit ima ilaatigut nilliapput. Qanoq ililluni Beijingimi OL-ertoqarsinnaava? Inuiannimmi uigurerinik toqoraanikuupput. Nunat tamalaat OL-imut ataatsimiititaliaata IOC-p Kinami ukiuunerani OL-ertoqarnissaanik aalajangersimanera suliniaqatigiiffinnit assigiinngitsunit politikerinillu isornartorsiorneqartuarnikuuvoq. Kinamimi inuit pisinnaatitaaffii arlallit malinneqarnersut nalornisigineqarpoq. Beijingimi februaarip sisamaani 20-ata tungaanut OL-ertoqassaaq. Ukua Inatsisartut ataatsimiittarfiani oqallinnermi ilaatigut akerleriissinnaasut ilisimavagut. Arsaattarfimmili akerleriittarneri ulluinnarsiutiginngilagut. Naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu arfininngormat arsaapput. Atagulu ilungersuillutik arsaammata kikkut ajugaanersut takusaqarfigilaariartigu. Naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttunut unamminiaramik arsaq pinnguaralugu kissassarput. Tassami taamatut ukioqalereerluni aamma ajornaqaaq aamma pitsaanerpaasaq kissasseqqaalaarluni. Suu. Naalakkersuisooqatigiit siulittaasuat pissangavoq. Tassa nutaartaqaalukkami unamminikuunngisatsinnik siusinnerusukkut pissanganaalukkut uagut aamma nutaartaqaalulluta pisussaagatta. Qilanaarnaqaaq nuannisaqatigiinnissarput taamatut. Illuatungiliuttut anføreriat siornatigut Qasigiannguani timersoqatigiiffimmi Kussak 45-mi angutit isikkamik arsaatartuini sungiusaasuusimasoq ajorsarusunneq ajorpoq. Arlaannagulluunniit ajorsarusunngivippoq maani arsaanniarpugut, tassa ajugaaffigerusuppugut soorunami. Imminnullu merserinngeqaat. Suu, ajorsariartortut maannanngilagut, suu, ajugaarusulluta maannarpugut. Unamminarlu aallartiinnaqaaq. Arsaanerup immikkoortuani siullermi naalakkersuisooqatigiit sukataarnerugamik isertitsillattaapput. Unamminerullu immikkoortua siulleq naammassimmat naalakkersuisooqatigiit 4-0-imik siuaqqapput. Ajunngippat massakkumut. Tassa sisamaraarpugut halvleg siulleq. Akeqqagut suli målinngitsut. Ajunngipput ilataagut. Minutsit 30 kingulliit taamak ingerlaannarniarput. Tassa aalajangersimasumik inissisimagallaannarpugut taanna aqunniaannarlugu. Illuatungiliuttulli arsaanerup immikkoortuata aappaani sukataarnerusariaqassapput. Ajuulluni ajorpoq. Ingerlanerluttorujussuuvugut. Ilimagivaat siukkat inissisimaffimmik inissisimalluarnerinnissaanut isumaqatigiissuteqartugut. Tamarmik arsaq malinnittoorpasittara. Arsaattartuuallaannginnerput aamma takuneqarsinnaarpasippoq. Minutsit kingulliit 30 atagu tamaviaarniarsarigaluassuugut. Mikereernerullumi kingorna illuatungiliuttut sukataarnerugamik isertitsillattaapput. Naalakkersuisooqatigiilli aamma isertitsillattaammata unammingaatsiartoqareersoq naalakkersuisooqatigiit 9-4-mik ajugaapput. Tassa nuanniippoq, aamma arsarnerput tamarmi nuannerpoq. Illuatungereerikkaluarluta imminut aliikkutarilluarpugut. Arsaanerli puigorallarneqarnavianngitsoq naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Atukkajuttarparput maani oqaloqatigiinnitta iluanni ajugaasimasut kingullermik taakkua ajugaasimaarutissaqartuaannartarput. Taanna qularnanngilaq maani aamma sammillattaarnitsinni ataatsimiinnermi, ataatsimiinnerullu avataani pisarumaartoq. Ajorsartulli pissutissaaleqinngillat. Arnartut ikannerit arsaakkami utoqqaanerungaatsiartalu kisianni ajunngeqaagut tassaana nuanniittoq ajorsarluni massakkut ajorsarpugut. Mamaattumik. Aamma ajugaannginnangajavinnikuugatta unamminerit tamaasa massakkut ajorsaratta soorunami mamaattorpugut. Alutornavipput. Aqagu sumiiffigisanni silami arsaanissamut piukkunnassanersoq DMI-mit silassamik ilimasaarut Inunnguaq Larsenimit saqqummiunneqarpat paasisaqarfigisinnaassavat, unnussiorluarisi.